Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wassalamu ala habibil mustafa wa ala alihi wa ashabi ahli tuqa wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma aftah lana futuhal arifin waj'al amalana khalisatan liwajhikal karim. Warhamna ya arhamar rahimin rahmatan min indik rahmatan tuni bi rahmatika aman siwak amma ba'd. Pada video kali ini kami akan melanjutkan ngaji kitab Syarah Aqidatul Awam, yakni kitab Jala'ul Afham bi Syarhi Aqidatul Awam karangan Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Kitab ini mensyarahi kitab Aqidatul Awam karangan Sayyid Ahmad bin Ramadan Al-Marzuki. Kitab yang membahas tentang ilmu tauhid atau ilmu akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Langsung saja kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumi fid dharaini amin amin ya rabbal alamin. Yusufu ibnu Yaqub ibnu Ishaq ibnu Ibrahim. Ai hada utawi iki iku Yusuf ibnu Yaqub ibnu Ishaq ibnu Ibrahim. Pada kesempatan kali ini kita akan melanjutkan pembahasan tentang nama-nama Rasul-Rasul Allah Subhanahu wa taala yang disebutkan di dalam Al-Qur'an, yang totalnya ada 25. Sebagai orang mukallaf, kita wajib mengetahui nama-nama Rasul-Rasul Allah Subhanahu wa taala yang dituturkan di dalam Al-Qur'an. Alhamdulillah kita sudah memasuki ke nama Yusuf. Siapa itu Yusuf? Yusuf ibnu Yaqub ibnu Ishaq ibnu Ibrahim. Yusuf merupakan putra dari Yakub, yaitu Nabi Yakub. Nabi Yakub putra dari Nabi Ishaq. Nabi Ishaq putra dari Nabi Ibrahim alaihissalam. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rupane ucapan Al-Karim ibnul Karim ibnul Karim ibnul Karim. Utawi Yusuf iku Al-Karimu iku wong sing mulya. Ibnul Karim kang dadi putrane wong sing mulya. Ibnul Karim tur dadi putrane wong sing kang mulya. Ibnul Karim tur dadi putrane wong sing mulya. Yusuf ibnu Yaqub ibnu Ishaq. Yusuf iku Yusuf ibnu Yaqub kang dadi putrane Yaqub, ibnu Ishaq kang dadi putrane Ishaq, ibnu Ibrahim alaihimussalam. Alaihim iku tetep ing atase Yusuf, Yaqub, Ishaq, Ibrahim assalam utawi rahmat keselamatan. Rawang riwayatake hu ing ikilah hadis sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari an Ibni Umar saking Ibni Umar babu badil khalqi. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mensifati Nabi Yusuf dengan sebutan Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, yang artinya silsilah dari nasab keturunan Nabi Yusuf merupakan orang-orang yang mulia semuanya, atau istilahnya diangkat menjadi nabi semua, seperti Nabi Yusuf putra dari Nabi Yakub, Nabi Yakub putra dari Nabi Ishaq, Nabi Ishaq putra dari Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Imam Bukhari meriwayatkan dari Ibnu Umar. Selanjutnya adalah Ayub. Siapa itu Nabi Ayub? Maka dakarolan teman-teman nutur sopo al-mu'arrikhuna, sopo pira-pira wong sing ahli tarikh, ahli sejarah. Anahu ing satepene Ayub iku rajulun iku wong lanang, miwaladi Isin bin Ishaq bin Ibrahim, kang tetep dadi putrane Isin putrane Ishaq, Ishaq putrane Ibrahim. Ayub menurut keterangan orang-orang yang ahli sejarah, orang-orang yang paham betul akan sejarah, Nabi Ayub itu merupakan keturunan dari Isin putra dari Ishaq, Ishaq putra dari Ibrahim. Jadi runtutan dari nasab Nabi Ayub pun juga sambung ke Nabi Ibrahim. Wa utawi Ayub iku an-nabiyyu iku nabi, alladzi nabi yudra bukan digawe bihi kelawan alladzi al-masalu apa perumpamaan fi sabri ing dalam sabari. Nabi Ayub itu dijelaskan di dalam kitab Jala'ul Afham bi Syarhi Aqidatul Awam, merupakan sosok nabi yang sering kali dibuat contoh oleh Allah Subhanahu wa taala dalam hal sabar. Karena Nabi Ayub ini sesosok nabi yang dipuji Allah Subhanahu wa taala karena kesabarannya. Selanjutnya adalah nama Rasul yang disebutkan di dalam Al-Quran ialah Nabi Syu'aib. Siapa itu Nabi Syu'aib? Kila
dan ngendikakno apa innahu sak temene Syuaib miwaladi Madyan iku tetep saking anake Madyan bin Ibrahim kang dadi putrane Ibrahim. Wakila lan den ngendikakno apa innahu lam yakun miwaladi Ibrahim. Innahu sak temene Syuaib lam yakun iku ora ana sapa Syuaib miwaladi Ibrahim iku saking anake Ibrahim. Inama huwa angin pemestine utawi Syuaib waladu ba'diman iku anake sebagiane wong amanah kang iman sapa man bi Ibrahim kelawan Nabi Ibrahim alaihi iku tetep ing atase Ibrahim assalamu utawi keselamatan wa hajar lan hajar ma'ahu sertane man amanah ila Syami marang kota Sam. Walakin aulan tetapi ne Syuaib ibnu binti Lut iku putrane anak wadane Nabi Lut. Nabi Syuaib di sini ada perbedaan pendapat. Ada yang mengatakan Nabi Syuaib itu merupakan keturunan dari Nabi Ibrahim alaihissalam. Ada yang berpendapat bahwasanya Nabi Syuaib itu bukan keturunan dari Nabi Ibrahim alaihissalam, melainkan Nabi Syuaib itu merupakan putra dari sebagian orang yang iman kepada Nabi Ibrahim alaihissalam serta Hajar tatkala hijrah ke Sam atau bepergian ke daerah Sam. Di sini ditambahi walakinau ibnu binti Lut, kan tetapi Nabi Syuaib ini merupakan putra dari anak perempuannya Nabi Lut. Jadi untuk masalah nasab silsilah keturunan dari Nabi Syuaib di sini ada perbedaan pendapat. Arsalan dadakake rusul hu ing Syuaib sapa Allah taala halimul sinten Allah ila ahli Madyan tumeka marang ahlul Madyan. Allah Subhanahu wa taala menjadikan rasul Nabi Syuaib ke penduduk ahlul Madyan. Siapa penduduk ahlul Madyan itu? Wa kanulan ana sapa ahlul Madyan iku ala kufrin iku penduduk kufur. Penduduk ngufuri billahi kelawan Allah wa su'i muamalatin lan olone sesrawungan linasi marang menungso. Ya khosuna ngurangi sapa ahlul Madyan annasa ing menungso asya'ahum rupane swiji-wijine nas fil makayi ing dalem pira-pira timbangan wal mawazini lan tegese pira-pira timbangan. Wa yufsiduna lan ngrusak sapa ahlul Madyan fi amwalihim kang tetep ing dalem pira-pira bondone nas. Ahlul Madyan itu sekelompok penduduk yang mengufuri Allah Subhanahu wa taala dan penduduk yang selalu berbuat curang, berbuat hal-hal yang merugikan tatkala bersosial ke sesama manusia. Mereka mengurangi takaran atau timbangan tatkala mereka berdagang, dan mereka juga sering sekali merusak harta-harta yang bukan menjadi miliknya. Falama kadabu mongko ing dalem semangsane nggoroi sapa ahlul Madyan hu ing Syuaib ahlaka binasaknahum ing ahlul Madyan sapa Allah fasorat mongko dadi qaryatuhum apa desane ahlul Madyan khawiyatan iku roboh minhum kang tetep setengah saking ahlul Madyan kaalam yang zilu kaya yen to ora manggon sapa ahlul Madyan fiha ing dalem qaryah walam yaisulan ora urip sapa ahlul Madyan fiha ing dalem qaryah. Tatkala ahlul Madyan berbuat dusta kepada Nabi Syuaib, Allah Subhanahu wa taala membinasakan ahlul Madyan. Fasarat qaryatuhum khawiyatan minhum. Ketika setelah di bumi hanguskan penduduk Madyan, desa yang ditempati oleh penduduk ahlul Madyan seperti desa yang roboh. Di sini diibaratkan ka'alam yang zilu fiha walam ya'isu fiha. Ibaratnya desa tersebut seperti desa yang tak bertuan, yang belum pernah sama sekali di tempat tinggali dan belum pernah ada orang yang hidup di dalam desa tersebut. Seperti ucapan Allah Subhanahu wa taala, qala Allah taala fa akhadathum rajfatu fa asbahu fi darihim jasimin. Fa akhadat nuli ngalap hum ing ahlul Madyan ar-rajfatu apa gempa fa asbahu mongko dadi sapa ahlul Madyan fi darihim ing dalem omahe ahlul Madyan jasimina iku padha mati bergelimpangan. Aladina utawi wong akeh kadabu kang goroi sapa aladina Syuaiban ing Nabi Syuaib ka'alam yahnau iku kaya yen to ora berpenghuni
sapa ahlul Madyan fiha ing dalem qaryah. Aladina utawi wong akeh kadzabu kang goroi sapa aladina Syuaiban ing Nabi Syuaib kanu iku ana sapa aladina kadzabu hum ya aladina kadzabu khasirina iku pira-pira wong sing rugi. Surat Al-A'raf ayat 91 sampai 92. Allah Subhanahu wa taala mengisahkan di dalam surat Al-A'raf ayat 91 sampai 92. Allah Subhanahu wa taala menimpakan gempa bumi yang sangat amat dahsyat yang diperuntukkan ke penduduk Ahlul Madyan, sehingga orang-orang Ahlul Madyan sama mati di dalam rumahnya, mati bergelimpangan. Alladzina kadzabu Syuaiban ka'allam yahnau fiha, yakni orang-orang yang berdusta kepada Nabi Syuaib, ibarat desa atau qaryah tadi ibaratnya tidak berpenghuni sama sekali. Alladzina kadzabu Syuaiban kanu humul khasirin, orang-orang yang mendustai Nabi Syuaib itu merupakan orang-orang yang rugi. Itulah nasib yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Ahlul Madyan tatkala Ahlul Madyan berbuat dusta kepada Nabi Syuaib. Suma arsala nuli ndadekake rusul sinten Allahu ing Syuaib ba'da ahli Madyan ing dalem sakwuse penduduk ahli Madyan. Ndadekake rusul ila ashabil aikah tumeka marang ashabul aikah bil qurbi ing dalem parek min Madyan saking kota Madyan. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengutus Nabi Syuaib setelah diutus ke Ahlul Madyan. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Nabi Syuaib untuk menuju ke Ashabul Aikah. Ashabul Aikah itu suatu tempat yang dekat dengan kota Madyan. Falamma kadzabu mongko ing dalem semangsane nggoroi sapa Ashabul Aikah hu ing Syuaib akhoda mongko ngalap hum ing Ashabul Aikah sapa Allah bi'adab yaumidullah kelawan adab kang rupa yaumidullah. Ketika Nabi Syuaib diutus oleh Allah Subhanahu wa taala menuju ke Ashabul Aikah, ternyata Ashabul Aikah pun juga berdusta kepada Nabi Syuaib. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala menimpakan kepada Ashabul Aikah ini yakni berupa siksa yaumidullah. Apa itu siksa yaumidullah? Bian salato kelawan gambare yento ngepung alaihim ing ngatasi Ashabul Aikah al harru opo panas sab'ata ayamin ing pitu pira-pira dina hatta kholabat singgo nglindih miyahuhum opo ngelake mengkono-mengkono Ashabul Aikah. Sumasaka nuli keri-keri giring sinten Allah ilaihim marang Ashabul Aikah sahabatan ing awan fastadillu nuli ngiyup sopo Ashabul Aikah tahtaha ing dalem ngesore sahabah min siddatil harri krana bangete panas. Antarat nuli ngedukno apa sahabah naron ing geni fa akhraqat nuli ngobong apa nar hum ing Ashabul Aikah wa ahlakat lan nglebur apa nar hum ing Ashabul Aikah. Wasumiyalan den arani al yaumu apa ikilah dina yaumadullati ing aran yaumadullah. Siksa yaumidullah itu suatu siksa yang digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ashabul Aikah ini dikepung oleh panas yang menyebar merata di penjuru penduduk Ashabul Aikah lamanya 7 hari. Sampai penduduk Ashabul Aikah ini merasa sangat kehausan. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan awan yang membuat penduduk Ashabul Aikah ini berteduh di bawah awan tersebut. Fa'am torot naron fa'ahraqat zum wa ahlakat zum. Kemudian dari awan tadi turunlah api yang menyebabkan kebakarnya Ashabul Aikah dan membinasakan Ashabul Aikah. Hari itu dinamai yang namanya Yaumudullah. Jadi Yaumudullah itu suatu siksa yang Allah Subhanahu wa taala berikan untuk Ashabul Aikah karena berdusta kepada Nabi Syuaib.
Dalilnya qala Allah Ta'ala fakadzabuhu fa akhadhahum adabu yaumid-dullah innahu kana adaba yaumin adim. Surat Asy-Syu'ara ayat 189. Fakadzabu nulinggoroi sapa ashabul aikah hu ing Syu'aib fa akhadha nuling ngalap hum ing ashabul aikah adabu yaumid-dullah apa siksane dina dzullah. Inau sak temene kelakuan kana ana apa adabu yaumid-dullah iku adzaba yaumin iku dinane siksa adimin kang agung. Surat Asy-Syu'ara ayat 189. Allah Subhanahu wa taala menceritakan di dalam surat Asy-Syu'ara ayat 189 tatkala ashabul aikah berdusta kepada Nabi Syu'aib, Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada ashabul aikah sebuah siksa yang nama dari siksa tersebut adalah adzabu yaumid-dullah, siksa hari dzullah. Dzullah itu artinya hari di mana ashabul aikah bernaung atau berteduh di bawah awan. Innahu kana adzaba yaumin adim. Sungguhnya adzabu yaumid-dullah atau siksa yang dialami oleh ashabul aikah pada hari itu merupakan hari yang sangat mencekam. Bagaimana tidak? Ashabul aikah merasakan panas secara merata selama 7 hari sampai merasa haus. Setelah itu Allah Subhanahu wa taala memberikan awan. Akhirnya ashabul aikah berteduh di bawah awan tersebut. Kemudian dari awan tersebut turunlah api yang menyebabkan hangusnya, hancurnya ashabul aikah. Itu adalah gambaran siksa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada ashabul aikah tatkala berdusta kepada Nabi Syu'aib. Semoga bermanfaat. Besok kita membahas Nabi Harun. Setelah itu Nabi Yasa. Semoga bermanfaat. Wal afu minkum ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.